iti tunggal pitik ki puso. Kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na ba, Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyal ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipod iti nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunod ko? Ha? Saan mo kumangay pa pa na kinadorsok? Ngam napudno iti tarigagay ko keng ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamam mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta adayo ti ba titawan ta. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa'y asawak. Tama kumikuma ka ng isagana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti orang iti biyag ko. Awisin ka ngagpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Di kinaimbag ko at tao ken awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita ka nakasaritak ni Alfonso. Nalagaan ng tiriknak ken kuana. Kaya't ko nga isot pa ki asawaam. Anya? No arig na kaamamoy pay laang nanang. No pay nagkita kami idin. Ada ka dinadlaw mo kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbabat pa nagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti den nana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak mo't launayin kin ni Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo iti husto nga edad. Diyak kaya't nagdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayan ayat kamin kin ni Camilo. Oh, apay adi ka mo makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan ayat mo? Ha? Apay adi ka makasukbat. Agpagpakaasi ak kata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanya? Masapul at tingitingak ang naimbag ti kababalin na. Dahil tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtignay anabak nang. Wow, daytan No siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko anang. Anya? Isuasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kayat nakalakit di. Ano rin tayo bagbagag kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangput kagaya man. Ay, uwan gayam. Naggasat ni Esmeralda agayam ko. At kan agar-arang ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, pa. Ang mga dumasinak tinaragsa ka panagsasarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat. Agar aram ka di kabsat ko ken ka?
Inawis na nagpasyar dito yung parke. Di ka matan matagtagan eh. At dagaya mag-araram kan kaabak ng Esmeralda. Isyuti ka imamang mo pagkasawaan. Tay tangarot ti pakariribukak. Kasanong tiyayan eta. Gabo ka dito. Awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapiak laheng. Camilo, saan mo kumatagibas itong ti kinataom? At tapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman ak Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kan Esmeralda dyan parke Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami nginansitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Ano ko matidakis na? Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, Mike. Anya? Jack impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga eh. Ang nati ko nam? Paula, kabsat ka wano niya. Ngamkuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjay bak nang agar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Pudno mati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutam. itay lang na nuktala ka. Ano sakit talaga yung tinakam ni Paula. Ang nakaramanan na di nakapagpatuloy iti kuleyo. Ay na, pasensya am laeng hindi kapsat mo. Ambisyosa mo na dyan kapsat mo. Anyamat na itang ibagbagayon, may panggap kanya, nanang. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di taas idong adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Saan arong mga akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang? Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunag. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo la kuman ngay bagbaga ni Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok nga aramidan na tikas jay. Tap na maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka, makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam ti mangkita di pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulong kini Alfonso. Nasingpet, may kanak kay tinasaliwan mo na pa nagbiag. saan laday ta tinapatag kanya? Kasanon tirik na. Awad ti ka po na di mo masursurong ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan, nanang. Kasano nga iba kakata kayo? Nga adan ka ayan-ayat ko. Anya? Mabainak na ko man amamom da ito, Esmeralda. Ngam ga po ta, aggayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kas tama tibagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat ka ni. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nanang nga nagadal iti kolehiyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti dayta. Naramraman na ka di nakaturpos. Paula, awan
awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo apan nagkinaawatan. Angam kas kunam, nasingat ka nga kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta tibagam? O sige, ipapantalatan na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalatan na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbali na biag yung? Makapasakit mo't dagit nga ipagpagam, Paula. Kaslaim parupang mutan nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ak ang maipaayan na itim na saliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutan, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni Arapaap. Katraaman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Kat agtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langagan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo apan nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga ta mapasamak na ita? Tanasingit kayo magnagayem. Saan ka matanagan? Bay aklat ng tikapsat ko. Saan mo ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyos ang amin di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Huwag gayam. Kumusta ni Alfonso? Tay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanyak. Camilo, kayat ko ngay pudnukan ka. Akayat ni nanang dayjay nga Alfonso a para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kininanang ti ayan ayat ta, Camilo. Adda ka mo ilat na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakmada mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Awan pa'y may. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin, nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na? Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, ah? Ay, no siyak ni Esmeralda, nanang. Kayat kontay bak na. Agyaman na kayo na eh. Tapi natgamti awis ko ang manganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Yes? Danda ni siguro dayjay. Ni, isang day ta sumungat. Itay kayo pa'y kadi-adi mong dito yung restaurant? Nagpapintasak pa'y ngamin yan. Oh? Kasta ka di? Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula ang nasingit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka ga makasarsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gama po masablog ah. Sige. Ag-order tayo ni kanan tayo. Ada itan ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka katitreto ang pangedeng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no atan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man nun ni Alfonso ti sa nga ilim.
Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya, adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipayan, itinasaliwan-wan, apan nagbiag, to'y anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka, ha? Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ang makaipaay ko na, itinasaliwan-wan, apan nagbiag. Nanang, saan kumamot akas na ti pa nagsasauyo kini Camilo? Isa ti pakiasawaak, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo ito na makasao? Nanamuak lang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagaringan, tada kami tuti at kagasat. Ikagumaak to, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang Apulos? Dito'y bareme. Una yan akinagubsam ti pa nakisarita yung kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipatan mo daya Camilo. Nakatulag ko pa ikit ni Alfonso. Amat tulagan ti kasaryo. Anya, nanang iba inanda ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kini Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayata? Kalugwan. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uri adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipatan mo ang dayjay, ang lalaki. Sirirain kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tila nga mo. Nagkapuwa kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni tibalasang na. Anak ko. Nagrikat kayam tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanyak. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudan, anak. Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag ka kiti kainayat ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nusupiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahil tidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaat. Lipatak ka no ni Camilo. Talaga nga'y ayat umuunay ti kabsat ko niya. One friend. Ayatak unay-unay. Diyak ano, anya ti rumbang asawakan ka. Amo, maawatan ka. At daluksaw mo iti kapsat mo. Makisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Namdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan. Nabak nang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idinyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo ba nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan.
Tapno saan nakapilitan ni Nanang ang makiasawa kini Alfonso. Anya? Dahil tatimbagan ni Nanang kanya. Saan nga tangad adan apilitin na ka may kiasawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribukan ang karon. Ha? Camilo, saan mo ko mapanunutan ni agtua-tua ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman ak Esmeralda. Ikarik. Saan nakto mapilit ni Nanang ang makiasawa kini Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti piyak ko. Awan ka pati kasto yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakil mo, tapno, mailaban mo kumati ayan-ayat yo kini Esmeralda. Ay, maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong? Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnakan iti agdama ka sa saad ti biyag mo. Saan ko akaya tapilitin ti banag adyak kabailan agun oden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyagyo? Manangaasi ni Apo Dios. Ah? No kinasing pa. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na? Namo kininanang mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amo nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailanga saan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailangan. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, kami lugayam tinagan na. Masakitan hak ni mabantan yaman na. Pun kayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Anya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kami ton. Nukas pangadikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y ang masakitan. Anya ti kinunam Esmeralda. Kayat ni Alfonso ang mamamo ni Camilo. Wananang, kayat na kanong agayam ta. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngam gaputa kalikagom na amam amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, at daga po na no apay akayat amam amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakit di pang panggapin na. Nanang? Dahil titandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restoran. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakon tikid daw mo. Kinalikagumak amam-amu ka, Camilo. Kayat ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbalo iti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw. Aniya? Kalpasan ang nakapag-amuta. Jakdam naman ang masang ili ka iti balay. Gaputan na patik ti bagaking ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kuman napagduaduan pa deta? Panagkunak.
Saanan anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayat at pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbiyahe. Akwek. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno ang mga ipatbatag kinkwana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abiyag. Katsyak deta. Alfonso. Wan. Siyak tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na Camilo. Itami tamanong Camilo. Nasikap mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamuna ka? Nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige. Anuman gayam? Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tiriknam? Ngam, agpada nga adda kalintagan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagbagadakin ka. Nanang. Ulitek anak ko, saan ko maamasair tiriknam? Saan, nanang? Pudnomat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isungay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak, nanang. Lipate ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti pagragsakan na kasta kadi. Jak ising singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at nga aramidam. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti daytang inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudnomat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanumuak lang. Idintuan ni Alfonso. Napaknang. Kabailan na nga ipaay tinasaya at abiyagkan ka. Ngamsan ko nga ay ayatan. Sikat ti ay ayatak. Ngam, saan tungata nga agmaw-maw deta panagayat mo kanyak? No agrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapoy ti ayan ayata. Nagyaman aklaon na Esmeralda. Kahit sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nasaya kay may kadito balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda. Mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan tiriknam? Kat naamiris mo na siya tirumbang ngayatam? Nagbidot kay tiday tapang panunutam. Namuak no niya tipod napanggap mo iti panakiam-am mo kini Camilo. Tapno tagibas sitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak di panagdinata nga kasawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin kari dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da iti rigat kan namay. Esmeralda. Lading itak nga ipagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan munto pulos ama ikutan?
Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursuron tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diya nakapagsarita kayon? May andag kumamat nga agdesisyon, abapukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kini Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursuron tumutla ang ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi ti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamaawatan iti daytoy nga ramidek Esmeralda. No kas pangarigan takagura nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanurahit tinapudno panagayat mo kanyak ket maawatan nakto. Wena. Daytoy lang ti amo ka pamaspusan. Dupay diyak ko makapailan ang mapukaw ka itibiyak ko. Mailiwaktukin ka. Anya ti kaya ta sa onday toy? Apay nga impake ka kadagiti arwatan. Biro ko kligasat ko dyan syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam. Amo ka din na ito ni Esmeralda. Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Bayat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No saan nakagambisyon. At niya kumati mapalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko kan ka. Ay ngam, siya pa yung mismo ti nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, Nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti boss. Ano? Magluluwa kayo paila. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, kapaw iti arapaap. Aday ta, tinangbabalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin na imbag agasat na ijay syudad. Isutipan na kaamiris ko, Nanang. Uwan gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Diyak namnamaan daytoy nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, Nanang. Wine, gapaw iti arapaap. Ada itati ng babalawam ijay kapsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa ijay kapsat mo. Ibagbagaman ay ramraman ka. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No kano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na tinapintas agasat na ijay syudad. Ayun gayam, Nanang. At
Adda ka di imbatin na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay, amangan no, imbati na ijay kwarto na. Nanang, inak man kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Naman ang aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Ang mga nagtamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maibturan at di makita iti sa magmamanong altaw. Oh, Esmeralda. Ah, Kasla saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakiktot kan sapay. kanya nga ta. Ibagak nga ta kini Nanang. Ngam ang mga no. Oh, Ay, kwa. Ay, awan ka niya man na dahito, Nanang. Awan. Anya ti ko ng Paula. Tanda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudan. Ape, asa na nagpakada kanya? Imbaga na hindi ang mga ibati iti surat para ken ka. Ay ngam, nalipatan ng sama. Apay, anya tinapan na ginagara ijay syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No, kasta agbayag ijay syudad. Ang apay, asa na nagpakada kanya? Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadagan ka. Tsak nam namaan da ito yung aramidan ni Camilo. Pimmano adi man na nagpakada kanya. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka ti Rita o isa simbre kaklatan. Ada ka titi bagayo, Nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtan. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Ha? Ay, awan, Nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Api, kasla matartaranta ka. Umamuan ni Nanang ang pinanawan nak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti panang ibawing ko ti matang ko kini Alfonso. Api, di ka magasao. Sige, sikat ibaka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan? Pakatlaw pa yan ni Nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtantanamitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan dito kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no naupay mo tayo. Hindi lang nakalugan na kiti boss. Talipatak kayang tinagibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko. Kaslain gagarak meten tinagpakadakan ko na. Kamusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak ang nakita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko ma. Tamakasar kakatago si pagtrabaho ak dito syudad. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapaylaan. Mangsinsintir ka kaday,
Nanang, Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga rin ngagbayag. Agsubli akto langin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no. Anya, isumot la na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahil tatisan ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May bturan na panawan latan ti kaya na yat na. Magando day ta amo ti pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa kuntaway ko. Alfonso, Ita anagin na dayuran. Amangan na makalipat dan iti tungkal mais, ha? Kat masursuro nakmaten nga ito ni Esmeralda. napanagnagak no kasano ti panagpimpinatid ta. Amang ano nagtulagan ta matiya adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramitek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangpatan kayo magsangsangit manan. Ni manong kami lumangatan ti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw di kapsat mo agam aging gaita. Pulaws at inagsurat. Dahil tamo ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, maganmut no at danda ka sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan ko mamot aday ti panunutan nyo? Ay, oo, gayam. Di mula dinamag ka ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan jay kapsat mo. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinangibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Ha? Kasano nga mong dayta? Anya ti kayta sa kunday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at inagpakada. Tasan na kan, ngay ayatan. Pangaasing. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduado ang ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti dayta Esmeralda. Saan kunto ang maibaw ing tiriknakan ka? Apay, anya tatakin kuha ng awan kanyak. Nasingpit akmat. Guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kan kuana. No pa'y patpatang tinakam ko. Adadag iti kuntaway ang mapanpanunot ko. Apay ang pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakata. Sa dinak man lang malagip ngawakan. Tsak mawatan. Nganya tagtartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanya. Esmeralda, siriring kapay. Tubag ng tirabi eh. Wanyag pa iso. Namangan ni tirabi. Mutsak pala maalat ituturugak. Maturog ako, nanang. Hindi pa mga rudon ta silaw di takwartob. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal maisa.
iti baet nga ipadlaw launay ni Nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanaw at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay ngay matayo ka. Di ka man lang nagpakada kanyak. Apay anaramid mo kanyak, di kastoy. Madlawan na kitipiglat iti sugat ko iti ropak. Kastaman ititakyak ko. Kapo iti panakadisgrasya kiti. Tiyak na puutan ti kutsi anang dungpar kanyak. Kabayatan ti babalase ko iti kalsada. Naimpakta sa anak na pakarawan. Kakin ko kwa iti kutsi anak kadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa'y pinagnaidnak iti dakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya pa nakadisgrasyak. Isu siguro dahito ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na ti bukod na atulbak. Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Ang mga nanyamot yung tinapasamak na, tadi mo tila umawagan. Di pa kalading itaklaunay, Paula. Tiyak pulos maawagan ti cellphone na. Noon namin anomot nga inawagak. Nakaidtap sa cellphone na, tasaan pulos nga gring. Nasingad na nga kayam. Saan ka kumamat nga gilimat kanya? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay apimanaw. Agbiro kanwa iti trabaho iti syudad, para iti masakbayan nyo. Amok unay ti kabsat ko. Oh, Paula. Ngam na patyum alino ko na kanimanong Camilo, kat binaybayan na kan. Lipatan mo ten, kat ibaw mo lang ti imatang mo kinimanong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kabsat mo pa, iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal rin pa nagpampanunot ko. Nasingpat kan bak ng ni Manong Alfonso. Kunaklo napatagakan ka, kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyang atan ngagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawanan, Nanang. Saan tayo matamawagan? Ang mga nuna tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot agsaw iti kasta, kabsat mo dayjay. Ay, adadayo maapaw. At dalang arod nga, agsangit kayo. Noon lang amin di sa asawang mait, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin a panunutan. Anyakan sa narumbang akasta ti panunuta, maipanggap ijay kabsat mo. Nanang, lading ito. Ay, apo, yadadayom ka di Apay, anyagayam timbagbaga ni Esmeralda, maipanggap ijay kabsat mo. Malidayan, Nanang. Imbagakin ko na, no, agdo-adoan itirik na kinimanong Camilo. Ibaing na lang timatang na kinimanong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak, Nanang. No, siyak ti pagdatunan ni Manong Alfonso. Saan anarigat nga ayatan, tanasing patmat? Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no,
Madanagan ak mutin kini Manong Camilo. Agyaman ak ti manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang no sa dino ti kahit mapapanan. Apa ito malongkyaw ka? Awan maglangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamawatan na. Sige. Awan problema kanya kita, Esmeralda. Oh? Ni Camilo. Uwan. Isulakit na dahil nakita. Ha? Tsak lakit na bitot. Mabiglaan. Paula, ada kagayaman. Nakita ni Camilo. Ditakan. Nagdardarasan na pimanaw. Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa apsa. Ano ti mapaspas makin Esmeralda? Urek lang na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kayang ingas na lagayam. Anya kaya, Esmeralda. Sakti ka duwam. Ni pala Camilo, ti pampanunutan. Makaungat kan samutan. Aguli magkalaan. No makagura ka, agawit tayo langan. Iramraman mo pa ni Paula. Nalpasan nga datay dito eh. Ngam di kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan kumasabali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitan. Diyak tanggap ni Mang Sayre itirik nam, Manong Alfonso. Nagyaman na ka. Dito ang waiter. Agorder kayo na. Pasensya ka lang kumangkanyak, Paula. Awan kanyaman na. Napayagan na jak si Mimsim iti arak. Yung kahit kumanan tagbartag. Di. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kin Esmeralda. Sana ka nakatikpal na. Agaso, sikli kadwana ni Camilo pa ilang ti pampanunutan na. Aniya? Ada nakita na ijay restaurant akay ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan nak. Ay na, binaybayan lang arudan ni Camilo. Dahil ti pagluksawak. Iswa kahit ko tagbartag. Pasensya kayon. Naginumak di balayo. Ngam na panunot ko. Kababay mat kitiya. Nagpaiso. No dito yak pa yung nagbartag. Sige lang, maawatan ka. Napaniknik ako na talaga apat-pat mo no ay ayatam ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakitak nga gininom ni Alfonso. Kat panpantayan ni Nanang. Ngam, apay aditi balay ti pagpartakan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingitak langan, Alfonso. Sapay ko ma. Tamautog mo to na saysaya at no ibaw ing mula ang tirik nam iti sa bali. Numan pud no abinay pa'y anak ni Camilo. Tiyak tumabalin ti agayat iti sa bali. Asisisugat pa'y laang ti puso. Laga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pailaag. Nanang, nadlaw ko naluksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip ka jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, jak kayat ti agsaong. Tama nga, nagsangit kay manan. Ay,
Saan ko akay at panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? At ako, Che. Uwan ka raw. Kasla iti batog ti balay tayo, tinagsardangan na. Anya? Nanang! Ni Manong Alfonso! Paula, kaputakit kita anak matlatan. Ipapas ko matimang mingmingking ka. Saan ka matgay mamaati iti kinapintas kin Esmeralda? Di na kumamot pagbabartakan, ah. Sana ka nabartak. Nung pa'y nakainumak lang. Mas dawak mo apay aditi balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay de Esmeralda. Naginumak kiti ay. Kit kalpasan na napanunot ko ti may dito ay. Tapnoan niya. Ibagaman kanyak dagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Diyak mo. Awan pulos ti damag makinkwana. No niya tinapasamak nan. Talaga ka di ngayong gagaran na ti tinagpakada kin Esmeralda? Nalipatan na lang tinangibati iti surat apara kin Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami. Di na kami inawagan. Apay nga ta? Diyak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mino. Anyakit din tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin, talaga nga ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo. Saan ka ngungtan? Diyak mo ti pilit nga ibawing mulangan ti matang mo ni Alfonso. Amo ka kaluksaw dak, gapo iti napasama kiti restaurant. Saan mo ama babalaw di tao? Tiyang kulaang mo, timang patigmaan kan ka. Awan sa balya pang panunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan na. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti mabalin ko. Agtukyad ti pusok amang ibawing itirignak ni Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamutag balin amaag. Saan tayo nga amo? No niya tipod na napasamak nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibagan no anya tiga puna. Ay, diyak ka mukad ka. Ay ayatak ni Camilo nanang. Kat agtalakakan kwa na. Kalpasan ti panaggapo ni Manong Alfonso diti balay. Nagdiretso di balay. Amanga na napununot na nga ibawing nalaang tirik nanakan ka. Anya kan? No anya la dito ti pampanunutan. Nagdamdamag lang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalidlitayak. Lumalaglagip ko ti kapsat mo. May iliwak launan kan kwa na, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. No anya ngamin ti makagapong, adi mo't la umawagan. Tapno malaganan mo't atirik na tayo. Esmeralda, aloksawa talaga iti napasamak iti restaurant. Amok. Maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan naklangan. Natingitat mo na sa ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na kuma. Gumawa-gawawa kiti panagayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudno ak iti tarigagay ko king ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kamin. Gamanya ti kay tasawan ti narami daking ka. Saan tayo nga mo tiga po na? Urayak nga awagan nak ni Camilo, tap nagpalawag kanya. Anya? Tiyak kaya ta masakitan ka.
Di na ko makagura. Nudyak maibaw ing tiriknakkan ka. Iso ana saysayaat. No sumapol kalangan iti sa bali. Gamsik ka ti ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang ang malipatan. No talaga akayat nak alipatan. Pasado alas 10 kaya man terabi. Narabihanak man na nakasangpit iti quarters ni. Marik nagtibanog ko. Jakpay na nga. Nasurukan na makabulang ko dito sa Saudi. Babaan ititulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad na nagtinapanawak ijay Pilipinas? Sarsardam pa lang ijay. Padasat man nga awagan ni Paula. Nagbaglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Aday ta. Agri-ringan ti cellphone na. Hello? Paula, ading ko. Kumusta kayo kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, di ko na yun nataya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, tas saan ka napakaruan. Kat dayay mo ta napasama kanyak. Isutin ang ito na kanyak itinasaya at amasakbayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggap kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanak kasarita na kumutlaangan. Ay na po, madaan danagan kami launay amang pampanunaw no anya tinapasamak maun. Lading itaklaonay nanang. Saan ko nagay ayatan tinapasama kanya? Nadisgrasya ak. Anya? Ay, nukasta. Dandani ka mo natay anak ko. Saan na ka napakaruan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po ka kumati cellphone ko. At nakita dito sa Saudi. Babayan titulong ni Mang Bernabe. Ang nakadisgrasya hindi kanyak. ay, Nagbalin ka din ang sigid, nanang. aya. Ay na anak ko, nakadanon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan na parakan ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Uy, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo. Baliwak tumanin ti umawag. Kaya mabalin ka di? Kasaritak pa'y kumabit ni Paula. Ay, uuwi na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Ate. Manong, inawagan ka din Esmeralda? Saan pa, yading ko? Di mo ko may pagpagakan ko na ang inawagan kayong kininanang. Siyakto ti makamong agpalawagin ko na. Makaam mo ka? Di mo ko mabaybay ano talagang ay ayatam Ang mga no makapanunod nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dahil tatimbagan ni Esmeralda kanyak, nana. Lipatik kanulangan, katibaw ing ko ti matang ko iti sa bali. Anya nga roti pangadang mo. Saan ko pala nga muna niya ti sa marunong aramidak? Ay, sana mapalinday to'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, ti anak yung ano talaga saan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Natangan akon, kahit kumaten ti madan iti bukod na pamilya. Nagasat ti babae nga ayatam, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ang maasawa. Nung tidagas na, nilata kami lumatay ayatan na. Anya ka kadimat aya anak ko.
Ang mga nagbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging ka iti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka kumagbali na maag. Binaibayan na kalangarurin. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, ana sa isaya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo. Kunak no, madanon kayo kini Esmeralda dito yung restaurant. Siksik ka pa Mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda nga ibawing ko lang ang timatang ko iti sa bali. Ano di kahit masawan? Napintas ka. Saan mo siguro adakas ni bawing ko tirignakin ka? Asla jak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulokwan nga gayam? Anyang di kahit mga ibaga. Awan panggap ko amang lokokin ka. No, saan ka pa asigurado itiriknam? Saan ka kumangagdardar sudos? Sige. Pakawanan ako ma. No di mo nagustuhan dagito yung imbagak. Mabalin na matag siningat. Saan ka di? Paula? Tan kung amo na niya talaga ti panggap ni Manong Alfonso. Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa. Anya ti kahit masawan? Anya ti amom. Amang ano da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Abay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasingpat ni Manong Alfonso. One friend, nasingpat. Numaawanan iti namnama kanya. Sapay ko ma, kasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay? Agawan nakit din ni Alfonso kan ka? Hindi. Sa balin sa mo tinagawatan nyo tinagsaritaan ni kini Paula. Esmeralda, panunod ka kuma. San anarikat nga ayat ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang, Di mo kumamasiraan anamin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo at tanti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Taka man langan. Pinanawan ako ni nanang. Apay ngamin agtukyat tirik na. No talaga napukaw ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. International number. Asino daytoy? Kasta unay ti panagtipayok. Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakading agpaiso. pakawanin ako na. Apay ngagpakpakawan ka kanyak. Gapot amom ang nagbasol ka kanyak, kasta kadi. Saan ko ngayon gagarati amin? Camilo, no napudno ka iti ayan-ayat ta. Apay asaan na kang enraman ka dagiti arapap mo. Lading itak no sa anak na kapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek, saan ko ngayon gagara? Digam ko matipalawag ko. Sige, dumngagag. Ibagam amin akayat mo ipaka. Kalpasan na. Siyak mat tiagsaw. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka.
Ingagarak idi ti nagpakitagan ka. Tadyak ka mailan ti panakikita ka nagitiluham. Imbati na ka nagkatang-katang iti kala at panagpugaw mo iti imatang ko. Tinulaan mo. No kasanuan, ti kinalitay ko. Ulitik man hindi agpakawan ka. No sa anak man ang nakaawag ka, Esmeralda. Gaputan na po ka ti silpon ko, iti na disgrasya ak. Akong kumangad na tinagkamtutan. Tupot nung ay ayatan na kunakmanan. Impamuspusan ko ma. Lading itak. Anya pa di kayat mong ipaga. At dagdag ti Saudi ngagtabtrabaho. Nakaadayo ka kayam adyak na amuan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanyak. Isungad nak tataritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno tigas ta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka puman amang iraman iti sa bali? Kapunta mo nga ay ayatan ka. Katawa ti Samira. Anya ti hinarangin mo. Amok magpaspasugnod ka kanyak. Ako ay adda nagkamtutak iti ayan-ayat ta, Esmeralda. Kadit mapaspas amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis amakan ka, buy-buy ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apa di ka magan? Umadlaw ko, naliday ka. Ajat papaspasamakin ka. Sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apa ay ada sakit mo? Ah, Awan na. Kabailak na ito ay. ha? Wan. Kabailak, nana. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita kanya? Saan mo anam naman na makita nak dito isangot ipagtrabaho man niya? Nalasin ko dito ko, Sem. Ngam ti amok nakalkalanga dalaan. Iso nakigtutak itay dimsaag ka. Mabaling ka din nga wisang ka nagpasyar, Paula. Ngayon manganta kumapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda? Saan? Duwata lang. Kitawakin ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritaan ta. Kat awan sa bali nga iramraman ta. Boy-boyan na kadilat ta naman. Patgak tikid daw mo. Asaan tangay ramraman ang pagsaritaan ni Esmeralda? Ay ngam, ibagaman kanyak tipod, no? Panakunak sana malikli ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dayto akong daway. Napanaknak ka no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kayat asa unday ti apanangawis mo kanyak. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksin pa. Nikadeng kong ibawing kulangan iti sa bali ti matang ko. Kat sikaday ta. Anya? Pangasin. Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? Nik ka nakiti kundaway. Ikarik. Agbali na ka na pudnukin ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapay la. Mapantanto ti sa bali alugar. Ang mapalinta pagsaritaan ti may panggap ka data. Nga awan makasinga. Napang-aranak pa'y itay makita ka adim saag iti kutsi ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo ita pagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan ti pakadanagan nyo. Kat amo yung matun anasayati ka sa saad ni Manong iti Saudi. Adya ti kaya tasawan ti panangitulod ni Alfonso ken ka, Paula. Imay nagsinukon iti pagtrabahwak nanang.
Inawis na anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? Adda ipudno kada kayo, nanang. Siya kunter arman ni Manong Alfonso. Ha? Ay, nagbitot kayo ti pampanunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kakinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako ak nanang, ambisyosa ak. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Ngam, saan ko akayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunot mo day ta. Diyak amo na maulit to pa'y ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? Noan niya talaga ti panunutan na panggap kanya. Makadlaaw akman. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito ibalay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nakita kami kina Alfonso, nanang. E di mbagak ngibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya, Diyak kaya tamang namnama kanya. talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Diyak mawatan ti marikrik na kita. nakamutalan ka manan. Nanang. Apay, asan ka makatimag? Ha? Ay, awan nanang, awan. Sige. Mapanakon iti silad ko. Saan ko magawidan ti panag-arupos na kitiluang? Aglalawag ti marikrik na. Nasakit ni papanaw na at inagpagkatakan niya. Ikarkarigatang kaawatan. Kataklunak. Ay ayatak pa lang ni Camilo. Tsak malikilikan ti agpasugnod kan ko, anak. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nakmatlang. Saan ko narik na tiilim na kanyak? Anya ti kayat masawan, Manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunot kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siyak mo ter arman na. Saan ba't nga takastaanin ko? Ngayon, babalawan na kityak panagpakadagan ko na. At paspasugdod kanyak. Saan mo ang mababalaw, Manong? Ako ay pagkatinagkamtudak, Paula. Ngayon, dahil takot kapoy tirapahap ko. Baliwam tulangan nakasarita, Manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yun. Imon o nagay may nawagan na ka ni Camilo. Ang di mo man lang bagbaga kanya. Esmeralda, inuray ko ngamin nga isuti agpakamukan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksid akabsat mo ni Camilo. Amangan nad at amakagura kanyak. Namaamuan na agar-aram ni Alfonso kanyak. Amon? At mariribo ka na kiti panangawag ni Camilo kanya. Ha? Ay, anya ti kahit masawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutat. Mababalaw na nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanya. Katibaw in kulangan ti sabali tirik na. Kini Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti aramidak? Intulod na kamanan ni Alfonso. Tanda ni Inaldaw nga kuy-kuyog kaya.
Sa nakabaybayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan sa amot ti agaram kanyak nanang. Anya? Kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot itati isuklat na. Kasla, naupay sa akin ni Esmeralda nanang. Nimot manong Camilo kanumot latat ay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda, kanti kapsat mo. Uwan nanang, na istorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Pinapalaw na, tigayam ko. No apay ajak kanon na ibaga nga imuna nga inawagan na ta. Ay, sos. Nakabasol ka pa ikit din na din na oras, anak ko. Nairamraman sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay, sos. Ang mga no ad-danton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan mati relasyon da. Tenggenak anak ko. Tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ka ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, kasarita na mo ita na imbag ni Esmeralda. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda. Paula, Sungbatang ti saludsud ko. Ar-armam ni Esmeralda. Sa agdaton kapay kanyak? nabayagan na jak sinarungkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y among agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kini na ori nagsarita kami. Ibawing ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat kalaat-latan asinardangam tinagaram ken kuana Manong Alfonso. Iti day nga inaramid mo. Amangan mo da kamin tungaggayam tagginura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto niya inaramid mo? Sige. Kasarita ko ni Esmeralda. Mariribukan ak iti dayto niya inaramid mo Manong Alfonso. Diyak kaya't amadadaal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak. Gapo kanyak, Paula. Agyaman ta sinong batam ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Apay kung kumustahan na. Kaguranak ka din? Anya tinamnama ang amarik na. Saan mo kung mapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Dahil gapoy tirapahap ko. Amay payan ka tinasayata masakbayan. Isong inibturak tinayadayo iti imatang mo. Nagarapahag ka saan na ngayon ramraman. Binukudang tinagplano. Tinak man laki na sao. Di mo man lang ipagakanyak nagiti plano. Dahil takaliti karakarokan ka abasok ko. Si kamot lang ti makasumbat iti dayta sa lutsod mo. Kasanon, nuga po iti panang baybay ang kanyak. Kag napanunod kong ibaw inglaang ang ti matang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw na kadi. Esmeralda, Naibaglangan ka na tibgarat. Ngam kalpasan din na may ang kanyak. Tsaka muno niya di estado ita ti relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan, Esmeralda. Tsak kayat agapoy ti arapaap ko ang may payan ka tinapinta sa masakbayan. Isumat ti pan nakapukaw ko ka. Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidam diti kwarto. Ate, mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din dahi nga awag. Masigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso. Nakalagip ka, mat? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka.
Di amukat na awat mon asaan ka masursuro nga ayatan. Day tati mayak. Kaputan na amiris ko nga itilaksi ti kinasingpat ko. Ken kabala ka mangipaay tinasaliwan-wan abiyagken ka. Awan kay mo dingak di tapusom. Anya pa nga ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da ito iti kumuram. Yak kayat asyak ti makagapo. Iti pakadadailan ti panagkayam yo kini Paula. Anang ibaw ingakon iti panagkayat ko. Anya? Adempod no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadi talaga. Apay ade mo man la na ibaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang na kanka. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-armon ni Alfonso. Adda ka dimot lang ang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan na ko maapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday ti pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayam? Nakarakaruman ti sakit tinakam ko. Tati mo yung pag-aatagos kanyak ng inawagan na kagayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin kan ka. Ulitak man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawang ang iti nasabrak. Mariripo ka na kaunay. Agsasangit ka. Diyak magawin ang di pa nag-arupos na kita. Diyak maawatan mo apay pinanawanak ni Camilo at di nagpagpagkada. Napod no nga'y ayatan na. Apay as anak ngayon raman ka dagiti arap-arap na. Apay. Paula, naliday ka mo asin magbay. Anya tinapasamak. Nagapuam ka day. Nanang, no anyala ditan ti pakabasbasulak kini Esmeralda. Kalpasan abi na palaw nakadyak imbaga adagos ken ko na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunak man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Apayan niya man ang tinakabasulam ken kwa na. Kaguranak mo apay ka no adyak impaka mo ken ko na. Siya kung tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amang no adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa. Angam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim mi kini Esmeralda? Tinasayaan, kasaritak to ni Manong Alfonso. Anya. Apay adi mo imbaga adagos kanyak day tata sinalangat ko kumani Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan niyo ko mga aramitan tayta? Tsaka ta panunutan na arimusing ang ti panagayat ko kankwana. Makapungtuta kay tinaytaan na buwak. Nanang, awan ti rumba ka pagpungtutan nyo. Awan ti relasyon ni kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na diyang ambisyosa. Unay kat nga tanaragragsak na aya. Gapot na nagilimot kanyak ni Paula, nanang. Awan kanyak tay Jayan. Aggayom kami latakin ni Paula. Daytoyan tay bagbagakan ka Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang. Sige. Bapanakon iti seled ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. Adda ibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon na asya kung ti pagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulat ken ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta.
Abos ta kinagura nak idi. Ajak imbaga ken kuha na nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At nagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasaan ako nakailiw ading ko. Amangan no adamot ken panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano kaitan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Nga, kunak man daw sa kanti pagraywan ni Alfonso. Manong, jak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni Camilo tumawag. Hello? Esmeralda, sabay ko mata sana ka makasingagin ka. Apay. Anya di pagkam kanyak? Saan na ka di nakailiw? Nakaawag ka man? Ada ka di bagam? Kinawag ko masan mo ginamraman na kaguran ti kabsat ko. Ha? Kaya't masawan. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kakuranak. Kapoy ti panagkamtod ko. Lukas pila man mapukaw ka. Uri na sakit. Ikarkararak ko. As apay lang kumatanarag sa payon to kin Alfonso. Insultuan na ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't nga adda makagkurakan ka. Amom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti pagpagam kanyak. Awan ti pagtanagan. Gayam kon tulat tati kapsat mo. Apay nga imbagampay la daytay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Lumapukaw na ni Esmeralda. Uwan nga mariribok jay kabsat mo, iti pa nagtrabaho na. No talaga anapatid kini Manong Camilo ni Esmeralda. Agawin, dasol baro na ti parikot na. Ide, pinagpabasol mo, binababalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid ko mapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsubling tumatla. Saan na makasangpay? No saan pa'y analpas ti kontrata na? Ay, huwag gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y ang nagpakita kanyak? Amangan no, ado ti pa kakumikuman na. Hindi pa akit ka makasarita. No, apay nga italang nagpakita ka kanyak. Okay, liw na ka din na makita. Diyak kaya't asumbatan dahi ta sa lutsod mo. Ado ti nakakumikumak ka nagiti na palabas nga aldaw. Kininik kang kay ti gundaway amang tingi-tingi tiriknam. No, mabalin ko malaan. Isardeng mo dahi to eh. Anya, Diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo day ayat na. Isong imbaw ingkon tiriknakin ka. Diyak ka mo. Naanya ti panpanunutan ni Esmeralda. Nalpas kami na nagsarita. Ngamulitik ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti amin. Nakaumay ka mat Manong Alfonso. Amangan no pagimunan nak ni Paula. San pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ah, Kati so ti kadak. anya ti kayat mo asawan? Amo ka ni Camilo pa ilang taday ti posom. Pakaragsakak no da kayo kin ni Paula tagkatuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Aggayam kamin tulat takin ni Paula. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Nakairot ti panangarakot mo kanyak Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. No
Lukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan nagparakan ka. Para kada kayo adwa. Agyaman kung saan kamot lang ang makagura kanyag. Pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan kang agayam talata. Pasensya kan kanya ka. Nariribok ngamin ti panunot ko. Wan gayam? Saan nakakading nga inawagan ni Manong Camilo? Nabit pa ngay mawag kanya. Ang ama, saan mula ko man nga itantanon tayo itong ibagakan ka, ha? Ha? Ngamin. Diyak mawatan na noon niya dahi ito'y amarikrit na. Paula. Maragsakan na amang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami mutlangan kin Esmeralda. Nasayat ko kasta ating ko. Nan, sublatak man mo ta cellphone ta kasaritak takabsat mo. Manong, kahit na kayo ka nakasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige ating ko. Muti. Hello, Camilo anak. Oh, Nanang! Krus na kayo. Ay na, mailiwak unayin kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tungkin ka. Anya ka di at talaga ti planom nakaw. Dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsarsarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang ka no ni Alfonso anak. Kumusta gay anak ko? Anya nga ti planom? Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige, anak ko. Katakan-an nagkaakanayon di tawain. Sabay kumata, agpapada tayo na sa lunat intong agkikita tayo manain. Manong Camilo? Ating ko. Talaga ngayon paypaysong tinagawidan? Nanang! Atan ni Manong Camilo! Paisaw! Yan ako ayam! Ay na ni Nanang. May Tas na. taunay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarako. Maragsa ka na ka makakita ka anak ko. Ay na Nanang. Lumalagip ko tinapasama kinikan niya. Kudak no saan tayo nga kikita pa eh. Ay, marod ito ti plano Manong Camilo? Agtal na ka man, Paula. Sang-sangput na takapsat mo. Pagina na umut Nabandog ka nagbiyahe, Nanang. Mailiw ka makitungtong kada kayo. Na may panggap kini Esmeralda. Diya ka muna kas ano. Kaslas anak mo ito nakailiw, Nanang. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko na yata, oh. Awan mo, nainkogtar mo, tinaimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutin nyo pa'y, Nanang? Naragsakan na Paula kin Manong Alfonso iti ayan-ayat da. Amang ano panggap da pa yung dagkasa? Ambisyo sa matday chay. Di kay kumaagsaw iti kasta. Nasursurodan ngayon na iti tunggal maysa. Kat, kasano ka? Di mo ibaga, namamasobyan na kapay ni Camilo. At dagaya mo ni Jay Sauday. Amang ano dandani paikit din sumangpat day jay, Nanang. Saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo. Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko kumamakasarita ni Esmeralda. Kalpasan din na bayag, saan mo pa nagpakita? Apa na nagparang kapailaan? Binaybay mo ni Esmeralda. Pang-asi ko man, Nana. Sige, dumanon ka. Hindi mo namaan na makisinubyan pailakin ka, ti anak ko. Agyaman na klaunay, Nana. Anya ka din day ti amarikrit na. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dita kwarto, Madan Camilo.
Wananang! Umayan! Daraham! Ni Camilo ka na. Mapana kita yan na. Esmeralda. Diyan ka muna. Kasano nga irugig dito ya para kita tamanin. Kalpasan tinasurok do atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya dito amarikriknak. Iti agdama. Saan kami kiti ang mapapalaho? No apay nga paspasok not. Wala makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda ako. Tapno supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakin ka. Diyak malipatan. Tika lahat-lahat na napanang mo kanya. Adi ka man na nagpagpagada. Ulit manin. Pakawanan na ko ma. Diyak lang kami may uran ti pa nagarubos na katiluhan. Huwag pakadakan kay di. Camilo. Di mo na amunoan niya na kiti naglawasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy tati ayan-ayat ta. Iti ka ano man. Saan ka analipatan? Diyawan nga rutin ti problema. Maragsa ka nak, ta nakapagkinawatan kay matlangan. Alfonso, agyaman akti pa nang ipatig mo ti kabsat ko. Kinapudno naman agasar kami ko man. Ngam, kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita am nang agpasotigasatan niya. Noon niya tinapasama kiti. Lipatin tayo kuman. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kadagiti nagkamtuda man Camilo. Naragragsak siguro ti ayan-ayat yun. Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasarta. Madlulat na ti panagpimpin na tagdaunay. Uwan nga rod, kat maragsa ka nak unay para iti kapsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, maibalo ko man si Tanta. At ako may bakakan ka. Anya tita? Kaya't ko kumatag subi dya Saudi. Oh. Anya? Ngam, kasakbayan day ta. Nababalin. At kasarta kumabay. No, umanlugot ka lakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga oray asino pay. No day ti pagayatam. Umanlugot ka kasarta? Wan Camilo. Agkasartan. Tapno matungpalan dagiti arapaap ta apagtungpalan ti ayan ayat ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen pay sumarunungay kami patangatang. Agyaman na pagayam.